full episode Ilocano Love Storya. Papa, ni Eliza, ikon ko ng akayan ayat ko. Nasingpot ka na pintas. Kumusta kayo? Maragsa ka na ka baka mambuking ka, Eliza. Kapunta ka na yun na ka, ang istorya ka na kami di kapsat na. Kinindaw ko ngay pasyar na ka dito yung balay. Wangaan, Papa. Di manang Nelma. Ay, saan pa si Mang Patiho? Ano siguro ti araramidin na yung opisina? Kanayon, amasip ngatan nga agawit. Eliza, adagayam damagaking ka, iha. Nakatulupos ka din iti panagatal mo. Katurturpos ko lang idi Agosto, sir. Saan lang nga na pintas? Kaya nasingpot ti kaya na ayat ko, Papa. Ang sirip pa eh. Nagturupos akong laude. Sweetheart, kasarsaritan pa lang ni Papa ha. Tayo nak ibagay ti katulong ang may sagana ti merinda tayo. Sige. Sige, iho. Nakasarsaritak man da ito'y nobyam. Sir? Eliza, madlaw ko ang mababain ka kanya. Saan ka madanagaan? Kasing petak, saan ka matapobre? Masaludsud ko man, si bibiyag kalipay nagitidadakal mo. Agad adalak pa lang iti kuleyo. Idi nagsarunuda api musay, sir. Nagsakit na. Dua kami langan kini Manong Jack ng bibiyag. Kastagaya. Nalabit asakbay ngay naklon mo ni Chop. Nabumon, noan niya talaga, ti katataon. Awan, sir. Awan ti inlimod na kanyak. Inaklon na analoko. Mapanunuyan, iti amin ang kayat na. Ngamin ka rin na kanyak agbaliwan. Nasaya at launa yan, no agbaliwan. Dayta, tinabayagan at tarigagayak, iha. Brian, ti lang yung sagana ni Marang Binang ti merinda tayo. Dito ka pa ikidin nga mang Rabia, Eliza. Mabaina, John. Iha, saan ka nagbabain? Ipapabalay mo. Ni Manong Jack namin ti pampanunuta. Siyaktong ti makamo ni Manong Jack, Eliza. Nasingid kami ti kabsat mo. Kat nalakalaan akasarsarita. Naklakit din mo sa anda ka mapilit kini papaytay ang makipangrabi kata kami di balay. Eliza, hanyatim ako ng kini papa. Nasaya ati pan nakisarsarita na kanyak. Naanos, ngamapay nagloko ka. Unay mo dayta sa ludsud mo kanya akon. Amumot nga tanti sumbat na dayta sa ludsud mo. Nabak nang kayo ngamin. Isa ang maaramid mo ti kay kayat mo. Ngam di adak kabsat mo. Agda, ni Manang Nelma. Hindi ka man mo, makapay na rabya na nagamit. Sayang nga ron. Kahit ko kumaam-am-amo na kaakayan ayat ko, asikati nakapagbaliw ka niya. Sapay ko ma, taagpay song hagbaliw kan John. Naimbag, sana ka nga umtan di kabsat mo. Kagangay lati kapsat day talay sa. Namaon tirong mga problema kan ko na. Di pampanunutik namin itay. Amangan mo, sana ka magusto na parakin ka. Ulitek, saan mga problemahan di kapsat ko? O saan to pa sumupyat ni Papa? Isuntukid di. Nabartek ka lang aruda na nakasangpat, Manong Jack. Agin inom ka pa ilaan. Ano ko makit sa anak matamang riribok? Kahit kumusta ti panang ipasyar ni Tom kan ka Balayda? Nasaya at pati panang trato ni Tata Leopoldo. Baknang da, saan ang mata pobre. Masaya ato kasta. Uray mamarta ka kabsat mo. Jack kayat nga adda mangiruruman kan ka. Kahit anong arod ti panagkasaryo? Saan mi pa yan napagsaritaan day tamanong? Uray saan kami pa ngagasawa? At trabaho at kumapay? Wala. Masapo na mausar mo ti pinadal mo. Ngam no, bak nang ti pamilya ni Jom ako naman. Ako pa nagtrabaho ka pala eh. Narigat ti mang namnamalatan, Manong. Ay, mapana kong maturog. Tagaplayag iti pagtrabaho ang inton bigat.
Saan ko anapuutan at isasangpet mo iti rabiin, Nelma? Inawis nak ti may sagayam ko iti paskan ni balay da papa. Saan mo tanas kan nga orayan dakpay? Amok ti raramida. Saya, kasaan mo ang amuti kayo na ko, manang. Nang rabi pa dito balay. Papa, anyat mo ko na yung tinobya da iti barumpado a lalaki. Oo na yan. Uray mo't ata yung karikin ni Papa ngagbaliw akon. Dahil tama ti kondisyon ni Eliza sa kaping inaklon na. Nasingpet kaya napintas ni Eliza. Nadayaw ang makisarsarita. Katultulpos na lang iti koleyo. Kaya't ko amam ti kaayanak mo, Jong. Ipasyar mong tumanan, dito'y balay. Saan ko nadanon ni Eliza di balay dahi tayo bigat? Manang Nelma. Isungayin ko din kung ipasyar ko lang dito opisina. Tapos makita na mati kumpanya tayo. Awan sakit din ni Papa. Ada nangawakan ko na itay. Ang mga saan na makasubli dito opisina. Nakasta si Kati kaayanayat ni Jong. Eliza, ni Manang Nelma. Nagagad tayo ta. Awan pa asawa na. Apay masapul pa lang ay bagam day takan kwa na. Nalaimat ni Jong nangallilaw kan ka. Ha? Napintas ka. Nakaturpos ka din iti panagadal mo? Katurturpos ko, Manang Nelma. Napanak nag-apply itay bigat. Iso asa anak anadanon ni Jong ije balay. Saan ko nga ibain ti kinakurapay ti pamilya anak tauda. Doa kami laangan ni ti kabsat ko alalaki tagdandan na. Diyak madamdamagan da kita. Inistorya mo ti pakabuklan ti pamilyam. Talaga nga wanin limod mo yan. Ay ti may panggap ti kinataon. Defensive ka. Akata niya mati ko na ni Papa, may panggap kan ka? Naragsak ni Sir Leopoldo, nakisarsarita kanya. Talaga nasaya tao ni Papa. Naasi kan managtulong. Nangaruna ka dagiti nakurapay. Tumultulong no kasta nga da kalamidad. Nga may bagatan ka, prangka. Sa anak nga imalakan ni Papa. Gaputaday di mama, ti malaak iti ugali. Po di tayo dinteng ta dito yung tibay-bay, Eliza. Saan ka pa nagtagari? Naglaw ko agner nervyos ka kabayatan di pa nagsarita yung kinamanang Nelma. Kasano ang jak nervyos? Kat saan pulos na imisa? Talaga seryoso ni Manang. Iso kabutang dansang armad. Masirib ngamin. Kasano nung saan nakagustuhan na parakan ka? Ape ang problema na ita. Kabsat ko lang ni Manang Nelma. Ni Papa ti mapaturay ka nagdesisyon. Nakita mo, no kasano ti kinasayaat na. John? Ape ang sinay ka. Kaya't kung agkarika, agbaliw ka kuman. Ikagkarigatak ti mangtong palit ikarikan ka. Jakli ba kaya na masansan nga ginumak pa ilahay? Yung saan na kas idi amang riribukak ni mabarte ka. Mawatan na kumalay sa. Saan mo takas karina ang maikat ko adagos ti bisyo? Talaga saan kayo na nagsubli di opisina, Papa? Napatigsakit ya talaga, tinapanan niyo. Napanbikinita, dayjay laklak ko dadaga. Aglawa ka no, dayjay itinasurok 20 nga hektarya. Oh, naglawan? Lumakita dayjay ti developer, dakkel a kwarta. Anya dayjay, kataltalunan na nabaybayan? Bangkag, ken ada katultuludan na. Tandani awan bulan na. Ay, ewan kaya. Awan kadipay ti kabsat mo. Ay, ang mga no kadwana ti kaayan ayat na, Papa. Impasyal na di opisina, nagkuyog dapit manaw. No kasta, dapat mumbatlagan di Eliza. Ket, ay ti bakudap iti kayan ayat ti kabsat mo. Napintas, kan nasingpad mat siguro. Ngam nakiktot itayong bagak analaing ni Jong ang mga lilaw. Apay kay bagam, iti kastaking kwala. Nabay ng lakit de, aglalo tananggag ni Eliza na ijay bagam. Amaga no gapa kayong hagkapsat. Saan ka mabutan kan ko na, Papa? Gani prangkak may baga kada kayo. Saan ko ang magustuhan da babae para itikapsat ko? Anja, ay nga maapay.
Nasingpad ken basirib ni Alaisa. Cum laude kano ang nagturpos. Uray pa'y. Parang isukuma, ti makapagpaliw iti kapsat mo. Magkata kita kini Alaisa. Kasanon, no agi pulong kini Jo. Di ba ka nalat ka? Saan ka mabutan? Ay, nasingpad ni Alaisa. Agyaman ka kuma, takinayat na ti kapsat mo. Nakita ba, tininot ang nagbaliwan ti kapsat mo. Anya ang nagbaliwan? Kat mo nabartak man ang idirabi papa. Papa, Oh, anya ang nagbaling. Anya ti problema yun na nabarte ka kitirabi. Nangag mo, tinagsaritaan me. Nabarte ka kasi mang pati dirabi papa. Ngam sa anak anang riribok. Jom, saan ka kuma ang makisinong ba ti kapsat mo? Paguston kayo ito papa. Kaputararamun kayo launay. Tanawin na ka saan nakamarana na pasyarim ti kapsat ko. Ay magkanakita ka. Kaya ninumak, gamawan ti korta ka. Narigat ngamin ti makadilihan siya. Nagkariap iti kapsat mo agbaliw akon. Kaslasan ka lalaki Jack, ni alay sa tiga po na nagbaliw akon. Kagunanak ti kapsat ko, kagabo ka dagiti bisyok. Ngam sa anak anarigat ka sa sarita. Tay taman ti kunak. Uray ita lang ti panagsangot nga uminom. Saan mo tulat nga ibagbaga kadwa na ka naginom Apay nga nga ibagak. Ipambar kong tulad ta nakaduwak dagiti barkadak. Day taman ti kunak. Ngam day ti bagaken ka Jom. Saan mo apagang angawan ti kabsat ko? Nabartek ka man ngaminin manong Jack. Di ka matlag baliwan. Mas daawak no sa dino ti pangalalami iti gatgatang mo iti arak. Ang mga no pampanunutem nga addadakis nga aramida ka. Saan ka kumana kapag turpos na saan ka kinulungan? Saan mo kumapagsalangat dayta? Makasupapa ka to, into na dan trabaho. Yak matkid-kid-dawan ti panagsupapak mo. Saan nakapakadanagan? Oray jak nakaturpos. Nalainga ka dumiskarte. Well gayam, nagkita kami kan John. Kat iso tinang painom kanyak. Anya? Kadwam ang naginom ni John? Ang mga nung magriribok iti balay da. Aglalo tamariknak, asaan nakakayat ni Manang Nelma para kin ni John. dito iti napili kapag saritaan ta, tanauliman. Lukas ta kayat ko, ti agmay maysa. Dito titurungan. Napintas na ito alugar. Talagang nepyusak. Anya nga tatiibagan ni Manang Nelma. Amom, inawis ka nga kita tata. Kayat ko ang makapagsarita ta. May panggap iti kaayan ayat mo. Ni Jom. Anyat na gusto iti kapsat ko. Kuha. Prangkaak. Diya kaya ti palpalikaw. Ang mga nusan mo nga mo ti kinaloko na. Awan ti inlimod na kanyak. Inaklon na. Analoko. Tanadlaw kumati kababali na idi agam ammo kami. Kinapudno na. Saan kumat ang magustuhan idi? Ngam gapot tabak na. Nagbidot kayo iti dayta pa ng rukudyo iti kinatao. Naloko ni Joe. Ngam adamat na batbati a kinaimbag iti puso na. Saan nakabinastos? Natak na. Nataknang. Pagkatkatawan na, Alaysa. Kunak man mo masirib ka. Nagkarin ni Joe kanyak ang nagpaliwan. Kasano nagbaliw no si babartek man na si Mangpot idirabi? Ngam sanak na ta nagsasaon, gaputa apaan na. Katpap na mo, saan kuma ang nakapagturpos no saan agapo kini papa. Kahit ko amamom asaan nakatultulungan ni di opisina. Aring nabukbukudak ti amin at trabaho. Gaputa day talang makibarbarkada ter aramidan na. Kasaritak tumanin ni Joe. Okay, kasaritam lata. Awan bibiyang ko. Saan kami ngat padakin ni papa?
Kat ibagakon, saan ka akayat para itikapsat ko? Oh, naimbag ta nakita ka manan, Jong. Ada ngamin na ibaga kanyak ni Eliza. Kasla saan na magustuhan ni Elma ti kapsat ko. Anya? Amangan mo't numalaksid iti panangipasyar mo kan Eliza iti kumpanyayo. Amangan no dapat sa bali ang nagsalitaan day. Mabitlan. Mapedyak nagdamagan ni Papa. Ibagakan ka, ha? Jak kayat amay iruruman ti kapsat ko. Siyak ti makamu kinimanang Nelma. Ije balay mi. Noan niya ti kayat ko. Iso ti matungpan. Ni Jom gayam timawag iti cellphone ko. Amangan no kagura na, di saan ko apa nang sumbat iti awag na. I-chat ko laagan ang madapat trabaho. Kasta ngamin ti ugahan ni Jom. Kayat na nga ipaayak iti panawan. Ngam, inlawlawag kon kan kwa na ti gapuna. No apay ajak masumbatan ti awag na no datuma. Saan mo ang sinumbatan tawag ko, Eliza? Naimbag ta nagchat ka kanya. Pasensyakan. Madama ngamin ti trabaho kita imawag ka. Saan ko maatay ka ti pagapanta? Di talagi din ti pangapaken ka. Patpat gingaw na eh. Adda kayat ko damagin gin ka. Naibaga ngamin ni Manong mo, Ajak. Anadlaw mo kanu asaan na ka ang magustuhan ni Manang Nelma. Adda ka di sa bali agundaway, nagsarita kayo. Kuha. Jak nang nagtidaduma nagsaritahan da papakin Manang Nelma. Imbesa ni Papa ti kasaritak. Si kalangan na ti pagdamagak. E din na ibagak ti kasde kini Manong Jack. Saan kami pa'y anak sarita kini Manang Nelma? Makasta. Saan ka nagbidtot iti panangi papan? Anya timbaga ni Manang Nelma ken ka? Jom, saan ta ko man napagsaritaan na ito eh? Jack kaya't nagsubang kayong kabsat, kapukanyak. Si Kapay lang tinayat ko iti kastaunay. Jak kaya't nga damang iruruman ken ka. Anya timbaga ni Manang Nelma ken ka? Mabuti nga iti mabalin nga ibungat ito eh. Nagrigat lakit di nga minit inakurapay. Saan kami amay karikata kayo ababak na? Day, taka di timbaga ni Manang Nelma ken ka? Pang-asin. Saan ko maaday tati pangriribu kami di balayo? Saan ka ngagbartag? Amangan na pananutan ni Manang mo. Nga awan mat serbina akayan ayat na. Tawan lat pati nagbaliwan. Ikarik asaan ako nagbartek. Ngam ti saan ko ang may palubos. Kat ti panang irurumandakin ka. Siyaktad adda nga ipangag ni Papa. Ngam ti kapsat ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ka di ba tayo, Jom? Kurang lang na dadaalam tali daw. Barumbado ka talaga. Kahit siya ka di talaga nga ipakitak no kasano ti kinabarumbatok. Awanan ka itibain. Manang Nelma, saan nakabugbog ka na? Agparpeng kayo ko bang agkapsat? Saan kayo kadi makapagsarita anasayaan? Papa, saan ko nga ibilang akabsat na ita? Anya ti kulam? Saan nyo nga uray na sakti agpungtot? Sakti padre di pambilya. Ketyak kayat ang nariribok na ito'y apagtaagan. Oh, Papa, saan ako mamad nga agpungtot? No saan aga po kinimanang Nelma? Maluksawak, pero ruman na ni Eliza. Ikasar ko kib din ani Eliza. Apay nga gulwa ka anasang patak ka, Eliza. Pagda ka di problema? Nagapa kayo ka di kan, Jom? Saan kami ang nagapa, Mano? Di bagam tipod no. Bagam tipod no, tampul-pulwak ti salpak.
Pangasim, Manong. Saan ka kung mga darasudos? Mamati ka kanyak. Ay ayatan na ni Jom. Apay nga ron nagsangit ka. Amo matan, anarabaw ti luluak. Sige, sumra ko niya ti kwartok. Pag nervyos ako. Ano niya ti pagtungpalan ti panakisarita ni Jom iti kabsat na. Ad-andan tukat nga tan akaguranak ni Manang Nelma. Oh, iho. Saan ka nabalta kasimbag man? Gamapay nga aginup ka. Maluksawak lao na kinimanang Nelma, papa. No kaano kaya't kung tagbaliw? Abay, iso ka dito masurok. Imbis na kayo, papa. Uray na taugamon tabaso. Saan mo nga ituloy ti agino? Tingkan na no talaga nagpaliw ka. Sige, papa. Gamitin may sa kondisyon. Umanlugot kayong ikasarkon ni Alaysa. Kat no sumupyat ni Manang Nelma, pagtalawon yun. Saan nakalugid din nga ibilang kapsat? Dito tinakasairan tiriknak, papa. Saan kumit apagtatak ko na nakapsat? Ang nervyosa. Umnok ka dito eh. Nalpasin nga data dito balay, Alaysa. Nalpasin na nagsarita kami kini papa. Saan na alam matubngar no nyaman ti kahit kong aramidan? Saan animanang Nelma ti makalapad iti panagkasarta? Jom, nakasagana ka din. Sana ka puta baknang kayon. Mangnamnama at latan iti pamilya. Laglagi pam. Abuklan ta ti bukod ta a pamilya. Kat masapul asursuruan ta. Dito makdar iti bukod ta kabailan. Ti panagkasarta pa lang ti panunutan ta. Iho, at kayo gaya man kini Alais. Talaga ka di asaan ang nagpalo ti pangantan to. Papa, masurunak lao na kini Manang Nelma. Noon niya ti saan na kayat kini Alaysa. Nagsingpet. Kung saan nagapukin ko na. Nakaluklukak pa ilay ta. Ay tamat kita ti pagyaman ang iho. Saan ko nakiddaon ti pamalumos yo, papa? Ikasar ko na Alaysa. Umanlugot kay Manuel no saan. Saan ko maakas ta ti panakisaritam kini papang mo, Jom? Rumbang araamam, ti pangadang na. Nagsarita kami meten, Alaysa. Kat ipaypaysuna ti mga kasarkit ka. Sika ti pagsaludsuna kita. Nakasagana ka kadi ang makikasar kini Jom. Sir, ay at launay ni Jom. Nangagyo, papa. Awanan ti problema. Kat tikabsat mo, anya ti kunana. Saan kayo magproblema kini Manong Jack? Agam-am mo kami, papa. Kan na ibagamot to ni Alaysa kinkuana, akayat mintag kasal. Anya ka na ti oras? Nabartagkan? Kurang pa lang dahil tinainom ko. Basit matan tinabati. Apay, saan na ka nasamat nga intulnog ni John? Adapay lang amin na panakal ti panagkapumi iti balayda. Kat, kumusta mat ti panagsarita ya? Ha? Panagsasarita ya? Saan ka di matangasimupyat ti pamilya ni John? Nagkasar kayo? Ni Tata Leopoldo lang din nakasarita mi. Kabsat na laday jay, isungawan bibiyang na, Alice. Dagasat ka! Saan na to aliplipatan, ha? Amo mata na saan na ka nakangato iti ada. Sa Balinton inton agasawa kami, Manong. Isardang mo kumanti agbisyo. Agbiro kay ti natalga ta pagtrabaho, ha? Anya nga ron ti masapulak ang natalga da trabaho naman. Nakastoy ti. No talaga akayat mo tayo trabaho. Saan ka lakit ingag pilpili? Sakpay la ti isorong. Dahito ti bagakin ka, Alaysa. Saan na ka mapali na baypayan. Kang runaan na launay.
Jak kayat nga irurumanda ka. Apay ni manugot kayo latan, papa. Kanaguray kayo. Apay ani jom latan ti masursurot. Narigna ka talaga nga agit inayat da kini Alaisa. Kat masurunak matitida di ambisyo sa laon na yung babae. Iha, adda ni Joe miti kwarto na. Kat ang mga lumangnig na ka. Agsubang kayon tumanan nga agkap sa... Papa, Tinggan na ko ma. Saan nga ambisyos siya? Di Alaisa na nakatulpos. naimbag kumano jak amo, anak karkaro ti kabsat ni Alaysa ngam ni John. Nagano ka na abisyo day jay. Santan nga ramraman ti kabsat na. Parang ni Alaisa ti makapagbaliw ti kabsat mo. Nasaya lang no kasta, papa. Kaya't ko makasarita na imbag day jay a babae. Yung amagan, no agsubang kayo iti kabsat mo. Palubusan nak, papa. Kaya't ko akasarita day jay a babae. Napat ti pagsaritaan mo. No makapagkasar kayon to ni tikabsat ko. Nawaya akto nga umay iji balayo. Uray agmalmalem kan agpatpat nag nga uminom ta. Kuha manong Jack. Kahit gamin ni Alaysa agbalbaliw akon. Kahit amangan mo isuti, pagikaruan ni Manang Nelma. Day tamat nga ron, ti Jackie Palubos. Jack kayat amay roman tikabsat ko. Nauyong tikabsat ko. Yung timay kariken ka. Patpat ni Alaysa. Kat Jack kahit amay ruruman. Masaya at mat na matungpal mo day ta kayo. Datanok ko ti agkalapan. Paglagi pang day ta. Manong Jack. Jack kahit timapangpangtahan na. Kat? Makagura ka? Ha? Amok, ano uyong kayo. Tana istorya ni Alaysa. Awan mo ti kabutbutan ko. Ngam gapot agkapsat kayo. Tilaan makunak. Saan makmut kumapang pangtaan? Ibaga kang katipod no, Alaysa. Kagurak ni papa. Ad-ada paboran na ni John ngam siya. Manang Nelma, Namawan ti babalin ko. Isa kaya't kakasarita. Siguradong laang akabaalam apagbaliwan ni John. manmano na mabardag ni John. At no kasta mabardag, bagbaga. Nasaya at no kasta. Kaputan no agbisbisyo latan ter aramin din na. Ang mga lumabangkrap ti kumpanya kat agpapada tayo nga agriga. Sa anak amang namnamalatan kada kayo. Usarap ti inadal ko. Tapno makatulong ak iti pagbiag mi kini John. Pinagkarik at tumulong anaimbag iti negosyo yo. Kamodyanan na. Nailapas na matlangan nagiti kasapulan iti panagkasarta, Alaysa. Magagaran ako na madanon tali daw ti panagkasarta. Mabaling ka di nga umyan ka dito balay, itarabi. Orain tala ko manamalpas ti kasarta John. Agtutur ka ko ma. Naragragsak metlaan no natarnaw nga ikasar mo. Wano, mabutan ka kinimanang Nelma. Day tapay ti may sapan panunutak. Jack kayat a panunutan na anababaak. Oh, iho. At na kayo kaya ba? Kumusta ti panangasikaso yo kadagiti kasapulan yo iti panagkasar yo? Papa, awanan ti problema. Nakapadahay kami ni Trahay di boda ni Alaysa. Nakapili kami mata ni ti wedding ring. Ket dagiti principal ken secondary sponsors na kumpleto yo katin. Nalpas mi pa yan ang mga rami diti imbitasyon, Papa. Tilaan kurang na. Ti panagpadait, agiti mang saksi iti kasarmi. Agiti abay ken ring bearer. Sapay kuma, tanaragsak ti panagtindayo, iho. Day tamo ti idawdawat ko, sir. Sir, kadipay laang ti awag mo kanyak, iha. Papa, gunamon. Ang nagaya man damagag. Anya ti plano yo, kalpasan ti kasar yo. Ti kayat ko asawan, awan ka di ti plano magtrabaho iti kumpanya. Siyak ti mang sumbat iti data sa lodsodyo, Papa. Agtalinaid ni Alaysa iti pagtrabahuan na. Siyak kaya't ang mabainan ni Alaysa. Nagdamadilaw ni Manang Nelma iti trabaho na.
Nasayat mo no ni John tinang desisyon iti dayta abanak. Masapula saan damang namnamang agasawa iti kumpanya. Sa maysa, awan bakante a posisyon iti kumpanya. Uray, agina na ako man, Nelma. At tinulong kayo lagan amang tarawilwed ti kumpanya. Anya? Kabala kabukudan at awid-widan ti kumpanya? Ha, saan ko ang magustuhan ti pampanunutan? Dakas ti man naging bubukod. Amo yung tiga po na, papa. Kan may sapay. Kasladyak mamati atong pala ni Jom ti Karina. Kan, saan ang agtalag iti dayjay nga Alaysa? Masirib ni Alaysa. Nagturpos kalo akum laude. Gapot akom laude? Ah, Saan ta na pagsinupyatan day taapalag? Ang mga nudumtang ti kapsa. I love you, Alaysa. Nakarag nagsakak, Jom. Sapay ko ma. Tamatumpan mo na kiti sinapataan ta. Kablaawan kayo iti panagkasaryo, iho. Sapay ko ba, tanaragsak ti panagdinayo. Agi aman naklaw na papa. Papa, agpa-picture tayo. Ay, takayo pa'y nga gasawa at agpa-picture. Mabit laag, tayo nakayaban din, Nelma. Talaga ang naggarabo ti kasarda Alaysa kay John. Tagasat si kabsat ko. Nagadoa sa gana kan kasla saan ang maibos ti anak. Kat na, adupay na lang tiyagsang pata sa nga ini. Oo, dahil dyan ti kabsat ni John. Napintas. Ngayon, suplada tilangan. ha? Ha? Nakita kita nga, adda nang isa lang kita. Oh, Jack. At nakabot lagayam dito eh. Nagang kakatin. Sa taga pagkadanagan, Tatal Leopoldo. Nakita ka namin ni Nelma, kat inasitgak. Papa, kasasari tayo lang ni Jack. Ada sabta ka barkada. Nataltalgat tinakong ko iti dayta trabaho. Kumusta nga ta ni Jom? Di naman laawagan. Intulnog nak itay bigat ito'y pagtrabaho. Sa napan iti opisina da. Sapay ko ma. Taagbaliwan ngagpaiso. Malagip ko man ang tinagsaritaan mi kinimanang Nelma. Nadlaw ko akagurgura na ni Jo. Kaslalislis siya na ti panagsarita da. Ni manang Nelma da iti umawawag ka niya. Hello? Naulong ka din ni John? Wano iso tinangawag kan ka? Saan nakpay nga inawagan manang? Saan ka din nga imay ni Jom dita? Sa isayangan ka di pa iti oras ko ang mga wagkan ka no adda ditoy? Napanan na nga ron manang Nelma. Kalpasan na na itulnugnak dito'y pagtrabaho. Kinuna na nga agdiretsyon dita. Ay, awan pa'y makabulan. Sipon din nagkasar kami. Ang sinublihan na ang tagos, nagitipisyo na. Dahito yan tihon ko nang ka. Uray an-anon na yan lalaki sa anin ng baliw. Awan sir-serbina nag-asawa kayo. Himot namin pa pa. Hinapay-lapi nagtalaw. Ha? Ibagamit iti dyan lalaki asanan nagparpanam. Kabaylang abukudan na tarawid-widan ti kumpanya ni Papa. Hay, ipapamat kami ti mga pilpili. Agtalaw kayo pa yan iti balay. Ano sa niya ti makipagnadi ti marmargaya balayo? Anyan ang kinagubsang ti panagsasaon ni manang Nelma. Diyak la kaya't ka makita dagiti katrabaho ti panagsangit ko. Magkasanon na pagtalawon na kami ni manang Nelma. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ayati mapaspasama ka. Apagsarat ko, manggag ko kidenti
Panganagbugkaw mo. Asino ay tikap apam iti cellphone. Talaga makapungpong tutak, Papa. Kitaan niyo man ti oras. Awan pa ni Jom. Ha, May sama tayo, babae. Si kakit din ti salsalawasawat na. Imbaga nakit din akalpasan anay tuldong ni Jom iti pagtrabahuan na. Imayan dito opisina. Oh, diyak pa'y binugkawan. kinasaritam lakuman iti nasayaat ni Eliza. Impagarup na kat nga ta nga imay ngagpaiso ni Jom. Diyak lama ka nanos. Uray pulong nak ni Alaysa kini Jom. Saan na ka mabutan? Pagtalawag to pa ida. Ay, at ariribok ti mapasamak. Apay ay mabutan kayo. Na kayo lang man ti manglaplapad kanyak kat. Agkalma ka kuman, Nelma. Agtrabaho kan. Kasano makapagtrabaho ak pa ita? Na kayo pala ti makamo dito opisina. Nakagpalamiis. Aginom ka lang ta, Manong Jack. Agorder ka pala ka itipulutan. Sakti makam mo. Dahil dati magustuhan ka, Jom. Saan laan ni Alay sa tinagasat? Nagasatak matabayaw mo. Saan ko problema, ti dumiskarte. Tapno adayinom ko. Ngam, saan nga tangagungat ni Nelma? Siya, ti katurayan ni Jebalay. Saan naktupay amatubngar ni Papa? Isuntukit ni. Oh, itay pala nga grading ta cellphone mo ah. Ah, ni Alay sa KMT mong awag kanya. Mapanak labit iti restroom. Nakasaritak ti asawa. Naimbag ta, sinong bata matlang ti cellphone mo, John. Makapungtot nga mawag ni Manang Nelma. Sa dino nga mintayan mo. Ti amo kat agdiretso kay di opisina yung kalpasan na may tulnog na. Kwa. Kadwak ni Manong Jack, agininom. Unak man baliw ka. Numaamuan ni Manang Nelma day ta. Sa ikabsat ko pa iti kaduam. Saan ka madanagan? Sakti makamuking kwa na. Ngam nagkari ka kanya. Sumupyat idi ni Manang Nelma mga kasawa ta. Ngam kaputain ang lukoy ni Papa. Tabarang day ti pagnakmam. Anya may nga ron ti maaramidan na. Kahit agasawa ta. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Saan lahat ti pamilyam ti nalilaw mo? Uray siyang gayam. Kunak man, nupudno ngay ayatan nak. Anya ayatin ng ringam kanyak, Alaysa. Nasakit ti ulok. Nakaadok man ang timino. Nag-imas tumot kami ti arak. Oh, api aman na taraigi dagiti luwan. Apay ngamin manong. Imbis ngamin ngang baliw ni Job. Si kamat ti mangisungsungkan ko ana. Agtal na ka man. Abus ta nasakit ti ulok. Kaslawan mo ti respetom kanyak ka. Kasano a respetwen ka? Iti day tangar arabidam. No amom lako ka. Nabayagan ngang tep-tep pala. Kat anya ti kahit mo asawan ah. Nagasat ka ta saan ka may turad datangran. Ngam no saan ka nga gulimak ang mga nujak makapagtepal kat arabisin ka. Ah, Napakaragsakam ti panangdangran mo anyak. Itayang tirupak. Amom ka di. Ama ko apungtot ni Manang Nelma. Anangawag kanya. talaga aday di babae. Padasin natin mangiruman kan ka. Uray bak nang da saan ko kabutong ida. Inawagan nak ni Manang Nelma. Tawad ni Jomi Jomi opisina da. Kaputa kadwa na kagayam nga gininom. Numaamuan da ita ni Manang Nelma. Ad-adamanan ti pungtot na. At iramrama nakakagura. Jak pinilpilit ni Jom. Timanon nito balay. Kat inawis na iti pag-iinuman. Gapu iti kastoy ang mapaspasamak. Mabuti nga. Amangan no iramrama na ka. Kat amangan no ipaypayso na ti panang patalaw na kada kami kini Jom. Dakil agubat no kasta ti mapasamak. Barumbado ni Jom. Di mo pa'y nakita no kasano ti kinauyong ni Manang Nelma. Barumbado ni Jom. Ngam saan naakabutang. Naragsak ka ka di. Ngagsubli at iti kinarigat ti biyag. Kino na ti katulog itay
Anabayag ka noon na nakasagpad ni Jom. Ngam saan ko pa nakasarita, tan nabartag. Kung nagtupay ngamin, inalilaw na kayo lang. No apay ngamin na pampanoy-nuyan nyo. Pagkalmaam ko malaang direknam. Saan amaurnos na ito'y no pagturayam tipong tutmo. Ngam kasanolatan, papa, kastalatan? Kabutang yon samat kami ni John. Naglakang aramidin nyo, nagdesisyon kayo. Saan na itati pamuspusan? Saan ka kandi amaasyan king kwara? Uray kasanote pa nang aasikan ko no kastamat lang ter aramidin na, papa. Ano pa iti sa bali awagas, tapno agbaliw ni John. Kinid daw na kanya kay kak iti kuntaway. Patgan nyo! Gamnawa pa ay kayo, syakton ti matungpal. Alay ko. Ay, nasakit ti ulo. Sigmangpat kagaya man, Eliza. Ngam, pingagsang sangit ka. Makasangit ka makalagip itimba kami tay. Unam ngawan mabalin kong tagasawatan. Kaya't mo asawat, inalilaw na klang. Anya nga inalilaw ti bagbagam. Ay, ayatan ka. Saan mo ka di amalik na dayta? Nagkari ka kanya. Nga maapay. Ay, talaga sa pulang ti baging. Kasano nga rodlatan? Mabuti nga. Anya ti kabutang mo. Mabuti nga iti babalin nga ibunga dagiti aramidem. Pangasip. Agbaliw ka kuman. Manang Nelma? Apay nakiktot ka, nakakita kanyak? Gapo ka dito, dabason mo kanyak ha? Saan mo anay tanggap tiri daw ti kwartuyo? Iso anang ko tinagsarita niyo nga gasawa. Dandanin ay kaglista dilam. Ha? Kung mo tama buti nga kinidyo niya? Tapna mom, urayan niya nga oras kabailan kayo pagtalawan. Aramidag amin akabaala tap nagbaliw ni John. Nagsangsangit ak itay ang nagpakpakaasi. Mabuting ka mang papanaw, tanarwam kan itinanam ay abiyag. Ngam uray anya ter aramidem, saan nga agbaliw ni Jom? Saan ka abot-bot nga na? Ngam amangan na may tur na kanto apatayon. Inuray ko ang makadigos ka, Jom. Nabang-aran mo't gatan tirik na. Makasarita kay tanan na sayaan. Papa, anya ka di ti bagayo kanya. Makabulan ton, nagasawa kayo kini Eliza. Ngam awan pa iti nagpaliwam. Kasta una ya pungtot ni Nelma, iti inaramid mo iti kalban. Wah, Papa, saan kami pa yan nagsarita? Imbaga kengkwana, asakon ti makaammo, ang makisarita king ka. Agsubang kayo laang ngagapsat. Natangsik namin ni Manan eh. Saan nga iti kanunungak ni manang mo? Ngamrumbang agpaliw kan, iho. Anda na asawam. Hengam. Anda na panunot ko apamuspusan. Tapno agpaliw kan. Anya day ta, Papa. Saan ka nga gisam? Kinunamide ani Eliza ti nakapagpaliw king ka. Hinga rod, panagnakam day ta. Isu nga rod a pinalubusan kayo nga kasar. Ay, tsak pa'y nakasarita ni Eliza. Ngam day ito nga ti amok a pamuspusan. Imo na a kinasaritak ni Jom, di na ito abanag Eliza. Saan na kinayat iti ni Jom, nagtrabaho ka iti kumpanya. Ta saan na akayat nga iruruman na ka ni Nelma. Hingam, na ito lang ang tiambo ka pamuspusan. Papa, anya di kaya niyo asawan? Kidawag ko ma, nga agikat ka niti trabaho.
Kahit pagtitinulungan tayo langan at arawid-widan, ti kumpanya. Mabalin kayo apat gan, Papa. Jak kabaalan ti mang tarawid-wid iti kumpanya. Anong san yun na niya ti may tidyo at trabaho? Amo ka din ni Manang Nelma daytoy. Kasaritak tupay laag. Ilawlawag kunto anay bagking kuan. Do apay anay ito'y tinapanunod ko. Agkuyog kayo do kwa sumbra kiti trabaho kini chong. Kasanto manano agawid kayo. Papa, Babaan iti daytoy matulungam ni Jom ang mailiklik nga agbisyo. agi ama naklauna iti panagtalit yo kanya. Iha, awan sa bali at arigagay ko. No saan at ipanagpaliw ni Jom. Kaya't agtindulong ta iha. Saan akas ka rin na ngagbaliw ti asawam ba? Hingam aganos tayo amang iturong kikwana. Dahil ito'y tirikat na ita. Narigat tinumiskarte iti pagbisyo. Saan na nakas idi ang talaga timang butbutin? Kan padak dagiti katropak na awan makukwarta. Naibusan ta kanumatin iti dilehensya. Maasyanak lang amin iti kabsat ka. Iso ano mabalin? Siya kung timang liklik ka ni Diyo. Ang mga nuiso ti pagikaroon ni Nelma. Babae mat karod. Aram kumatap na awanan problema ngam nauyong mat sa mata pobre. Pagbalinan ng tupay nga impyerno ti biyag ko. Sigurado napili day jay ti lalaki. Ladingit. Dumawat ak iti dispensa. Iti saan ko ang panagiyuman kay munaking ka. Ngam daytoy laangal ti amok a pamuspusan. Kindawa ka makipagtrabaho ka na imbag kini Alaysa. Kasla sa anak pala makapagkarikada kayo. Amoy nga nadagsan tiriknak kini Alaysa. Kaputan nung papalain. Kaya't ko papanawon ni Jom iti palay. Di mo kaya't nga napakimpiyangan na iti kumpanya. Saan ka kuma ang managing pupukod, iha? Papa, Sa akon pa'y nga amam, ti mangi pamuspusan. Kasapunak ka ti, nagpakaasikin ka. sige papa. Umano ko ta. Ngam maudi na ito yan. Naon na tat pagbaliwan ni John, lading ito. Sakto matan ti matungpa. Talagaan ni Papa. Nalaing nga mangi pamuspusan. Adamat pagimbagan tinapanunot ni Papa. Kanayon ton nga kuyog ta asumbra kiti trabaho. Ayun gayam. Nakapakada kagarudan iti boss mo. Itante maudi pa nagtrabaho iti opisina, Jom. Ang mga kung dawayan pa'y lang tagi, no? Saan ka madanagan? Noan niya ti kunam, tapno mamati ka. Siya kung ti mangitulot king ka, iti opisina. Mabalin man. Adamat siguro lumabas a taxi iti sangot ti kumpanyayo. Ay, day tagayam ti masapol nga isuro king ka Alaysa. Di kumhapay lang sakbay ang nagkasarta, asinuruan kang agmaneho. Ngayon promise, kasapulan nga daki di opisina ita, tadat iramida. Saan ko malaang nga ita? Itultuloy mo. Kung ano nagkuyog kayo kinitsyo, Alaysa? Apay ang may saka. Manang Nelma, saan na dimano ni Jom dito opisina? Pimanaw daadagos ka ni Papa. Among, trangka kagsasarita. Sa anak kumangay manugot, no saan na nagpakpakaasi ni Papa. Amok ka nadaksan tiriknam kanya. Kinasarita nak ni Papa. Kaya't ko, anan-anay ngagbaliw ni Jom. Dahito titandaanam ha, maudin daytoy. Ada nagtulagan mi kin ni Papa, asyakton ti matungpal. Kita lang, no saan ka maibabain kada iti karro ba yun? Mana, anya ti kayat mo asawa.
Nakigtot ka itin bagak, ha, Alaysa? Mabuting ka ngagsubli, iti kinakurapay. Kung nagtupay ka, tati kinabak ng milaan, ti kinamat mo kinidyon. Sana po no dayta. Napunno la unay ti panagayat ko kini Jom. Inawat ko ti si bubukal a kinatao na. Sana siya talilawam, si ka babae. Nagbidot ka man. Si ka tinagbitot. Datday tati bagbagat ka. Saan nakman adram-dramaan? Kung ang mata amalunag tirik na, babaan ka na kita panagluam. Hala, agtrabaho ka din. Adi kan tukot ikan na karot iti pagsangitam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iho, apa akilata pinapaggas mo tinagpaneho. Dandanim lang aruda na dong pare tininumpa ang makasarsarunuta. Relax kayo ka lang, Papa. Ipalubos ko ka di, magngandada ka sa mapasama ka na kayo. Aging nga si bibiyag kayo. Siyak di matong palidya balay. San gidya ni Manang Nelma? Dom, Abay agas tati pa nang kita yung kanya, Papa. As na makikigtot kayo. tinggan na kumaiho. Agpaliw kaan para iti masakbayan yu kini Eliza. Nupod no ngay ayatem ti asawa. Papa, ikarigata ka tong palen, tingkari. Nasaya at launay nukasta. Ewan gayam, kalpasan ti panakisarita kiti may sagayam ko. Agsublita madlaadago si di opisina. Masapon atong palan ti karem, Jom. Tapno saan nga ituloy ni Nelma ti kayat na nga arapit. Ay, ang mga no awanton ti maarampitak. Bigbigat pa na nang nadarit paspas ako ni Tilingad. Kapilitan na agin alawagi ag tapno ang takwartak. Sa pulang mat ngaron ti bagik ti arak. Aray ko, namartilyo tinamay ko. Anay,